Hebrews mite henga lekhathot bung 8 chang 1na pat chang 13 chan. Athupi: Kitepna thah thempu chungnung. Chang 1. Chunga thu kisei chengse lah a athupi pen hiche ahi. Vana chungnung pen laltouna jet lama tou. Chang 2. Chule mihem tundoh hilouva Pakai tundoh houbuh tahbeh le muntheng lhacha le a pang thempu chungnung ineijun ihiuve. Chang 3. Thempu chungnung jouse chu thilto le kithensona ganlha dinga kitung cheh ahiuve. Chuti ahijeh chun hiche thempu chungnung jong hin ikhat khat lha anei tei ding thu ahi. Chang 4. Ama vannoi leiset chunga ana um hile, thempu hilou hel ding ahi. Ijeh ham itile danthu dungjuija thilto lha dinga chu aumnauvin ahi. Chang 5. Amaho lhacha le a apannau chu Mosen houbuh sah dinga agot laija Pathen in ahilcha a ajah a, chingtheijin, vetkah dinga mol chunga nakivetsah lim bang bang chun bolsoh keijin, tia asei banga chu vana thil lim dan le ale ahibouve. Chang 6. Tuvangin kitepna phajo cheh palaija apan dungjuija lhacha munpha chungnung joh a panga kitepna chu thutep phajo chunga ahisah ahitai. Chang 7. Ajeh chu kitepna masa chu themmona beihel hile, anina pa mun ding chu kingaito lou ding ahi. Chang 8. Ajeh iham itile amaho chu a-oimon, Veuvin, keiman Israel phung mite le Juda phung mite dinga kitepna thah kasemdoh ding nikho hung lhung ahitai, ati Pakai chun. Chang 9. Aputeu apateu Egypt gama kona puidoh ding nia akhut uva katu a amaho toh kitepna kasemdoh, hiche kakitepna tobang chu ahitapoi. Ajeh chu amaho kakitepnauva aum jom pouvin ahi. Chuti ahijeh a chu keiman jong amaho kadon lou ahitai, ati Pakai chun. Chang 10. Hiche nikho ho nunga Israel te toh kitepna kaphudoh ding chu hiche hi ahi, ati Pakai chun. Alungthim uva kachondan thupeh peng ting, chule alungsung uva kasut ding ahi. Chule keima amaho Pathen hing ting, amaho jong kamite hiding ahiuve. Chang 11. Chule amit akep in tolsung khatna achenpiu le asopite cheng u Pakai chu heuvin, tia ahil lou dingu ahitai. Ajeh chu aneopen a pat alenpen geija eihetsoh kei dingu ahitai. Chang 12. Asuhkhelnauva jong kahepi ding ahi, achonsetnau jong geldoh talou ding kahi, ati. Chang 13. Hiche kitepna hi aman athah a atia ahile, amasa chu aluisa ahitai. Chuti chu ahin luija tehtah a chu amang ding kon ahitai. Hebrews mite henga lekhathot bung 8, chang 1na pat chang 13 chan.